Tini July talni 6 salmari koktisalo Killa Tipra Mothani wngwi kaisa kokthum panda khlailaikha. A kokthum panda khlaimungni bisingtwi o July talni phainai bwskangni 4 salmario kainwi chichar clubni bwkhaktwi football thwngnairokno jersey ni kanchwlwi bakjaknai Killa Chokhreng Community Hall nogo. Aro phai manjak phaiano a salo TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, EM Sohel Debbarma, Killa Block ni President, Secretary tei Tipra Mothani juda juda adongrok phaiwi manjaklainai tei football thwngnairokno jersey ni kamchwlwi yapharjaknai. Kephek manwi khwnwi bai sikla thinangrokno hakchalo toninani tei thwngmungo bwkha maninani bagwi obo kotorma kaisa yapri semung tei bubagrani naharmung bai sikla thinangrokno lama kaham phunuknani, lama kahamo tubuna bagwi football mwthangjaknani bagwi yapri romjakha. Hambai media songno. Tini chwng Killa youth ni bwkhaktwi kaisa press meet o ma phaikha. Chini yang tongo block ni vice president Podo Jamatia, tongo chini secretary Sanjoy Jamatia, tongo district ni vice president Philip Jamatia, tongo district ni secretary borom gwnang Subhas Podo Jamatia, tongo teibo chini district ni member Jonojiban Jamatia, teibo tongo chini oro joto Killa block committee ni youth song. Chwng press meet khaimani hinkhe mano, chwng bwskango chini youth rokni bagwi 28 ta team no chwng jersey rowani thangwi tongo. Haini bagwi chwng time, bo jaga hall o khainai, bono chini district ni secretary Subhas Podo Jamatia brief khaimani bagwi. Puila joto social media rokno hambai, electronic media, print media rokno hambai. Tini chwng press meet o ma phaimani hwnkhe omono, bwskangni o talni 8 tarik, 8 tarigo chwng joto parao, joto club o chini ADC haphang, ADC government ni wngwi chwng jersey baknani thangwi tongo. Bonono chwng tini o press meet o ma phaikha. Chini ha bubagrano hambai, tei chini ADC haphangni samung chariphang okra Honorable CEM sir no bo hambai. Tei joto ADC o tabok administration chalok tongnai EM, CEM, MDC rokno jotono no hambai. Omono chwng tini press meet o ma phaimani wngkha khe bwskangni 8 tarik, 8 tarik July 2025, diporni 10 ta tammani jorao Killani Chongkhreng Community Hall o 28 ta kami eba 28 ta club no chini ADC haphangni theke chini Youth Tipra Federation, YTF ni wngwi chwng jotono no, jara thwng kwrwng tongnairok, thwngmungo kubulwi tongnairok, borokno chwng jersey baknani thangwi tongo. O jersey no chwng je joto club o je chini oro list tongmani, chini oro jaga o list tongo, chwng bono chwng jotono contact khai hornai hai khe kom se kom joto club ni wngwi o jersey no naphainani bagwi 8 tarigo naphainani bagwi at least team kaisa 15-16 jon khlaiwi jotono phaibaidi. Tei chini o jersey bakthani o chini ADC ni CEM sir tei EM tei chini Killa block ni wngwi block ni president, chairman, joto joint chairman jotono tongnai. O jersey bakthani o chwng bahai khebo tei chini youth rokno, chini sikla chalai rokno thwngmungo teibo kubul rwui, teibo kwrwng khlaiwi tisanani bagwi jaga jaga amchaio, jaga jaga kamio, parao teibo thwngmungno kwrak khlaiwi tisanani bagwi chini ADC haphang, chini Honorable CEM sir, chini bubagra saktharwi tongo. Boni twi thekeno chwng parao tabok chwng jersey baknani thangwi tongo. O jersey no chwng khoksa phano nangya khlaiwi, lesa puisa nangya khlaiwi chwng o jersey no rohornai. Phiyaba joto club nino chwng contact khai honai, jara beneficiary tongnai, jara club tongnai, parao chwng contact khai honai. Oro jotono at least team kaisa khlaiwi Chongpreng Community Hall o thik phungni 10ta tammani bisingono jotono phaibaijadi hwnwi norokni social media twi chwng kok kwchar. Jersey no karwi football bai suri mannai. Tabok chwng puila jersey no rogranai, boni yagulo chwng football boots chwng step nanai. Hai phano chwng tabok puila 28ta kami eba 28ta club no chwng jersey set khaiwi chwng pura pant tei sakani jersey khlaiwi bakjaknai bwskangni 8 tarigo. O jersey already no swijak, chwng jersey jephru baknai oro jaga already no swijak, Mwitwlwng FC, Saimarwa FC, Bagmang FC, omthai khlaiwi chwng jersey already no swijak, number swijak, chwng borokno tei oro jagao thangwi chwng jersey bakphro. Borok oro jagao kuno tei parani bumung rok, number rok swi rwnani nangya. Just borok bwskangni tournament rogo borok o jersey no chumwi direct no thwngwi mannai. Different, different color. Different, different color. Belai khe naithok jersey. O jersey quality bo kaha. Belai khe naithok. Chumwi bo belai khe comfortable wngnai. Haini bagwi chwng chini ADC haphangno bo belai khe hambai, tei chini o bubagrano bo hambai. Chwng omo tai khlai step by step. Tak puila jersey bakjakha, boni yagulo boots, boni yagulo ball bo sok phainai, omo tai khlai jaga jaga amchaio, kamio, club o chwng jotono baknai. Joto set, joto set na? Joto set, bebak set. 15ta tong.